Shalom. Selamat hari hana naik ni Tuhan Yesus madihita sude. Taparade marohata mamongoti tangiang nahohom. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, marpungu dohita sadarion, mamestahon parningotan hananaik ni Tuhan Yesus tu Banua Gijang. Ditogu-togu ari parningotan no dohita, tu pakirimon, paboa dang di portibion ujung ni pardalanan ni akana porsea. Alai, surgo hasonanganido, alani i, takas do hati dakonota. Hana naik ni Tuhan Yesus pahoton rohata asa toktong margogo di bagasan pakirimon. Manaik ibana tu Banua Gijang laho paradehon inganan tuhita atong tapahibul marohata marsaor dohot ibana, tay dehon ma patibul Tuhani. Dihabang sanai, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Yesus anak nina tumid buli, naong manaik tu banua gijang, jala hudul tu siamun ni debata. Sai suruh maton dimpar badia itu rohanami, asa ibana toktong mengajari rohanami. Lehon tu hami parhalado na burju tu hatam, pargogoi manasida, asa toktong diradoti nasida ulaon, jala asa marsahala nasida mangalo bisuk ni si bolisi. Asa tung rarat harajaonmu di hasianganon, pai masude musum peak di toruni patmu. Sai pamonang mahami saluhutna, manaluho dosa dohot hamatean, marhite-hiteho. Ai hodo na mangolu dohot na manggonggomi rap dohot amai, dohot tondi parbadia. Amin. Tatangihon ma pati ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus sadarion tarsura di Markus sada ayat 15. Ninna do nunga dapok tikina nunga songgop harajaon ni debata pau bahamuma rohamuna jalaha porsei hamuma barita naulii. Katanya waktunya telah genap. Kerajaan Allah sudah dekat, bertobatlah dan percayalah kepada Injil. Ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tutuhat debata, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar to patik ni. Amin. Dosa
sapen sai romangita tu surgoi rasa nang manisi rahmatmu Yesus untuk konmang pambahenanmu tasotama lain sesaonang dodo sami ibanmu darrai matsailas rohataimu se goloi asian dosabe sai romanita surgoi lausona malisi Tatopoti madosata nagodangi diadopani debata, martangi yang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak piga hali hami roh tujolom, huhilalah hami, rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido, ubahen nahu paserep hami diri nami sadario di jolom, jalahu parhatopot hami, tung najok-jok do hami mandibil sian akadalan munabadiai, songo biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siat jolom alani dosa nami i. Aidang dihalau mohon roham hamatian ni akapar dosa. Alai hamu ubani rohana dolomoni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagidukon nami, dohot pangalasion nami, marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasini roham dihami marhite-hite panindangion dohot hagogon niton di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabegima hata baga-baga ni debata taringo tu hasesani dosata. Isebe mangulahon akan pinili ni debata do nama mitori. Ise do nama dabu uhum tu hamagoan Kristus Yesus naung mate. Alain dada holani naung mulak mangolu do. Jala disiamuni debatado ibana mangodihon hita. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Tabege mahatani debata turbuk epistel sadarion. Dolok ni debata do dolok basan. Gok akapucu do dolok basani. Kuasa saya mangiburu hamu
ale aka dolok na timbo, dopak dolok Sion, na pinilit ni debata bahen ingana, sainganana coba dia salengin-leng. Maribu-ribu do hureta ni debata di tonga-tonga nasida do Tuhani, hirasinai di bagasan habadiaon. Nunga manaek ho tubijang, ditaban hodo na tanah tamba. Nunga maruli selehon-lehondo di tengah-tengah ni manusia. nang akan namar balik asa maringan bisi debata Jehovah. Pinuji matuhani ganup ari, dok-dok pesi porsano tuhita, debata do pangurupi hita. Ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tahati dakon ma hapor siautai, songon nahina tidakon idongata sahapor seaon disadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasuhatu dosan, natumo palangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tidumuhon si Maria, nagabe-gabean siaton di parbadia, andorang suhabubuhan. Ido tuhata, natumaon na bernit, di panghuman ni selatus, nama tetap pajal do ibana di kau pinasilang, na tua tubano torulun di talong. Na mulak mangolu di are patoluhon, nama naik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibane pamumulak sohtu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adok sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohok dihate sani dosa, dohok dihatai namandok,
mulak mangulu dosogok daging halak naung mate, dohok dihanguluan na surasuda. Amin. Tapuji Matuhata, sian buku Ede nomor 520 sada, ayat sada dohot udutna.
Laos tapapungu mapeliata sada A dohot sada B. Sugoi sambulo kadohi Dangadong besiayong disi Namamuji tatong nadisi Inaluan itu matai Surgoi, surgoi Dangadong besiayong disi Surgoi, surgoi, surgoi Dangadong besiayong disi Namarbot sanang lahat tusi Namarbot sanang sahat tusi Tuinganan nasan renani At nanggomo mau dohoti Tok maras dohati nadisi Surgoi, surgoi Dangadong besiayong disi Surgoi, surgoi, surgoi Dangadong besiayong disi Mamakirim roh aku di son Pai masahat tusi nangawon Tai tiaw ale Tuhan bisi Pasarap dohoto awisi Surgoi, surgoi Dangadong besiayong
Dameni debatana sumurung sian saluhut roha, ima namangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Horas marihita saluhutna. Damang dainang hanggina pinaribot, hita saluhutna na pungunuaing di bagasan tikyon na marsaur hita, nang dohot akadongan na madohoti parpunguata di bagasan tikyon, marhite-hite live streaming, tatangihon mahatani debata, di pesta parningotan hananaik ni Tuhan Yesus di bagasan sadarion, ima na tersurat di ulaun ni apostel bidu sada, mamukamay sian ayat sada, sahatu ayat 10 sada. Ujahama di tonga-tongata. Nunga sidung nian hubain ale Theophilus, barita na parjului, taringot tu saluhut ulaud dohot poda na pinuka ni Jesus. Sahat rodi ari hahihisatna, dung jolo di patihi ibana, marhite-hite tod di parbadia akka apostel na pinili nai. Dung salpu hapor suhon na tinaon nai, di patadapod do dirina mangolu tunasida marhite-hite lantadda. Ima na pinataridahon na dirina tunasida leleng ni 40 hari. Dung makatahon taringot tu harajaon ni debata. Jadi dinadomu ibana dohot nasida dipatihi ma. Naso jadi meret nasida sian Jerusalem. Sojolo dipaima baga-baga ni amai. Nabi nege munai sianahu ninna. Ayaek do dididihon si Johannesi. Alai tod di parbadia do didihonok kutuhamu. Dang pola piga ari nari. Laos disukun akkana pungui maibana akkanin nama. Pajongjongom mumasaonari ale Tuhan harajaoni di Israel. Alainin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taon na manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalomuna do hagogoon nito di porbadia na sangap tuhamu gabe sitidangiku mahamu di Jerusalem dohot di sadok Judea dohot di Samaria sahat rodi ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhissa maibana di panok notina sida. Dungi di holi piobuni maibana sia jolo ni mata nasida. Dina tinulutton nasida dope ibana nalaho itu gijang. Nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos namar linang-linang. Akka nama dok. Oh hamu halak Galilea. Aha masai jongjok kamu mamerengi dopak gijang. Anggo Jesusi natarhissa siya labung muna tu banua gijangi. Narodo ibana sogot songon nani ida muna ibana laho dopak banua gijangi. Ucahama di bahasa Indonesia di dok songonon. Hai Theophilus, dalam bukuku yang pertama aku menulis tentang segala sesuatu yang dikerjakan dan diajarkan Yesus. Sampai pada hari ia terangkat, sebelum ia telah memberi perintahnya oleh Roh Kudus kepada rasul-rasul yang dipilihnya. Kepada mereka ia menunjukkan dirinya setelah penderitaannya selesai. Dan dengan banyak tanda ia membuktikan bahwa ia hidup. Sebab selama 40 hari ia berulang-ulang menampakkan diri dan berbicara kepada mereka tentang kerajaan Allah. Pada suatu hari ketika ia makan bersama-sama dengan mereka, ia melarang mereka meninggalkan Yerusalem dan menyuruh mereka tinggal di situ menantikan janji Bapa yang demikian, katanya.
telah kamu dengar daripadaku. Sebab Yohanes membaptis dengan air, tetapi tidak lama lagi kamu akan dibaptis dengan Roh Kudus. Maka bertanyalah mereka yang berkumpul di situ, Tuhan, maukah engkau pada masa ini memulihkan kerajaan bagi Israel? Jawabnya, engkau tidak perlu mengetahui masa dan waktu yang ditetapkan Bapa sendiri menurut kuasanya. Tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Yudea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Sesudah ia mengatakan demikian, terangkatlah ia disaksikan oleh mereka, dan awan menutupnya dari pandangan mereka. Ketika mereka sedang menatap ke langit, waktu ia naik itu, tiba-tiba berdirilah dua orang yang berpakaian putih dekat mereka, dan berkata kepada mereka, "Hai orang-orang Galilea, mengapakah kamu berdiri melihat ke langit? Yesus ini yang terangkat ke sorga meninggalkan kamu, akan datang kembali dengan cara yang sama seperti kamu melihat dia naik ke sorga." Demikian firman Tuhan. Urian itu hata sada na istimewa do perpunguat tadi bagasan tikion ala digoari pesta. Taboto do hamu akamang do tinang molodung do dihatai pesta, ada hal yang berubah di sana. Molodung do lawi batu pesta, nidohotas sada pesta, dang boy beroi batu si murhing bohi. Tikos do akamang olo do gabe kecewan non hasuhutoni ate. Jala mololawi batu sada pesta hamu akamang dohot inang ribur maroha ala pajup pangiba dohot akka nahina holongan. Boido pajup pangiba dohot akka dongan naung liling dang masih pakulingan. Alanido hamu akadamang dohot dainang di bagasan tikyon, totu nian sian hata Yesus sebagai juru selamat, Tuhan si palua dang mukib besolas rohata ate. Ketika kita berbicara tentang Yesus Kristus sebagai juru selamat, tentu kita sudah merasa sesuatu hal yang berbeda dalam kehidupan kita. Alai marhite-hite parsaurat tadi bagasan tikyon, iko berengot tama perubahan apa yang terjadi sehingga pesta hana naik ni Tuhan Yesus di bagasan tikyon, dangadong be sia kita namadok alasan naso marlas ni roha. Amin. Ido iban na sapiadong hata namadok gokko sipay maun, jauh-jauh sialusan ima tabuni namar pesta ate, ima tabuni namar sukacita. Alanido godang do halak iri mamereng halak kita Batak. Ala say dietong do sarupa sude konsep molo say marpungu-pungu halak Batak. Ido iban na idokon mulai sian na tubuh halak Batak sahat tunamate torus solan namar pestai. Asugari upani di suku parjolo sahali, ise do na menderita molo say marpestai halak Batak inna totu satabihita pinahalubu duate. Sian na sorang sahat tunamate totong korban pinahani. Alai danga palaina na yung sidohonon na disi hamuak kamang dohotina. Argani parsaoranido paubaho dirita. Kalau pada saat ini kita bisa melihat waktu demi waktu, sekalipun Kristus itu disebut juru selamat, alai namangihutton ibana, nama nangihon hatana,
sai maralo dope tu nabi negena. Orang yang menyuarakan hosana, orang yang menyarakan hosiana, idotong nama jehehon Tuhani. Tentu tidak ada perubahan bagi dia. Songoni donang si seana, mabiar donasida dung mate Kristus. Pola do martabuni, pola do iko saingana sude. Tetapi apa yang terjadi? Rasa ketakutan itu menunjukkan bahwa mereka juga tidak punya keyakinan, tidak punya iman, tidak setuju dan tidak menerima sepenuh hati Kristus itu menyelamatkan dirinya. Domutusi mahamua kamang di bagasan tikyom molodidok manaik Yesus meninggalhon portibion, bukan berarti Kristus meninggalkan kekecewaan lagi bagi kita. Dang dohonot tabe songon nanidok ni akan kecewai, berpisah untuk bercerai. Bukan berarti ketika Yesus menyatakan di dalam firman-Nya, audo bonana, hamudo ratingna, danggabe diponggol manang disirang Tuhan Yesus. Songon bonanai bana hita songon ratingna daong. Tetapi justru itulah sekarang mau memperkaya kita. Lau pamoraho kita. Yesus naik bukan mengecewakan kita. Bukan meninggalkan kita. Tidak ada kata-kata Yesus untuk mengatakan kita berpisah. Tetapi Yesus naik meninggalkan satu hal yang memang itulah yang dibutuhkan oleh dunia ini. Imana tahirim siat Tuhani di tonga-tonga ni ngoluta marhite-hite nanidokna sai na donganakku dohamu sai na ramotaku dohamu rasi rasaro ajal ni hasianganon. Jadi ketika Yesus naik ke sorga, apa yang dia tinggalkan pada hidup orang percaya? Yang dia tinggalkan itu adalah berkat pasu-pasu. Sai na donganakku dohamu rasi rasaro ajal ni hasianganon. Domutusi dohamu akamang dotinang marhite-hite hana naik ni Tuhan Yesus di bagasan tikyon. Ahadon na naing rikot di tonga-tonga ni ngoluon. Marhite-hite hatani debata di bagasan tikyon. Padupang do si Lukas do si Theophilus. Kita tahu bahwa Theophilus itu bukan orang sembarangan. Dia adalah orang yang berpengaruh di tengah-tengah kerajaan Romawi. Tetapi apa yang mau dia katakan? Dakso nang ngoluna, mangolu holan di tonga-tonga intelektual yang hebat. Dia tidak merasa bahagia dan senang ketika fasilitas dunia ini mengelilingi kehidupannya. Memberikan warna-warna kehidupan kepada dia. Justru di sodo ibana naing makarikoton. Dung ditangihon ibana hatani debatana salelengot di tonga-tonga ni ngoluna. Dia berpikir, bagaimana saya bisa menerima itu? Bagaimana saya bisa hidup dalam konsep itu? Di patak kasibana mai. Alanido didok hatani debata. Ayang go portibion naulo salpudo. Alayang go hataki hot do iro di saleleng nileleng na. Kamu mungkin bisa diubah oleh intelektualmu,
bisa diubah oleh fasilitas dunia ini dari yang baik menjadi yang tidak baik. Tetapi Theophilus ingin melegalitaskan dirinya. Ido iban naibahen lapatan ni guarnai sahabat Allah yang dikasihi Allah. Karena itu kita sebagai orang-orang percaya pasti akan mempunyai arti dan nama seperti yang dimiliki oleh Theophilus. Kalau pada saat ini kita masih bertanya, kemana Tuhan itu pergi? Kenapa kita ditinggalkan? Totu ido na naeng sibuanota. Ido na naeng pesta honota di bagasan tikion. Bahwa Tuhan tidak meninggalkan kita. Tetapi Tuhan ingin nanaing dohonon ni Tuhatta di tonga-tonga ni parsaorata di bagasan tikion ima. Dang marisuang hapor siaw munai. Amin. Bahwa imanmu tidak sia-sia. Dang marisuang puasa. Tabereng makama. Didok do tu dia do Tuhani manaik. Dalam firman Tuhan di Yohanes 14 itu dikatakan jangan gelisah hatimu. Unang mabosaroham. Porsia mahamu di debata jala porsia di hamu diau nena. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Jadi Tuhan tidak meninggalkan kita. Karena itu tidak ada alasan kita pada saat ini tidak bersuka cita. Tidak ada alasan kita pada saat ini tidak berbahagia. Berbahagialah orang yang lemah lembut, berbahagialah orang yang teraniaya. Oleh karena sebab namaku, karena merekalah yang empunya kerajaan Allah. Sekalipun kita berat untuk meninggalkan atribut-atribut dunia ini yang selalu mengikat kita, daya tariknya yang kuat. Tetapi ketika Tuhan mengatakan, saya tidak meninggalkanmu, tetapi saya menyediakan tempat bagi orang-orang percaya. Dan saya akan kembali untuk menjemput, mengajak kita, membawa kita. Supaya kita bersama-sama dengan Tuhan. Bersama-sama dengan Allah di tempat yang bahagia itu. Alanido hamu akadamang doh dainang. Lomodoro hamu tu surgo. Pasti duate. Alai lomodoro hamu rap tu surgo hita sadarion. Ha? Molo rap tu surgo hita ise memakku burate. Tapi jangan takut. Apa yang mau dikatakan? Ketika kita lemah memang kita tidak tahu kemana kehidupan kita. Alai marhite hite hatani debata di bagasan tikion bahwa Tuhan menyediakan tempat bagi setiap orang yang percaya kepadanya. Menyediakan tempat. Alanido kenaikan Kristus bagi kita meneguhkan keyakinan, meneguhkan iman kita. Bahwa orang percaya selalu bersama-sama dengan Tuhan. Amin. Melalui sukacita kita pada saat ini, kenaikan Kristus melegalitaskan diri kita, kehidupan kita. Bahwa orang Kristen itu, pengikut Kristus itu adalah sahabat Allah, kekasih Allah. Amin. Unang mabirho. Alanido iban naidok akan aporsiai di tonga-tonga nilas ni rohana. Ya memang pengharapan kita adalah sorga. Karena itu kenapa kita takut? Ide iban naido edetai marhite hite akan natugu haporsiaona. Saya di deoni mana dodo semangat. Namartu kot sereal di dalaku tunada. Sian surgo idoro surgo di
Hamu akadamang dohot dainang didot disi namar tukot sereau. Nataatu sina salelengo sere holan masodo artataodo. Alay di bagasan tikyon didok akan namarlas ni rohana setia tutuhanido namar tukot sereau ni newana. Hapor siau kido nama bahenau rab dohot Tuhani di surgoi. Amen. Ido na naing sidohonot. Hapor siau nido. Ido iban na idok hatani debata. Dak sude nama dok Tuhan. Tuhan bongot tu. Harajaun ni debata. Tidak semua orang yang berseru Tuhan, Tuhan. Bongot tu banua gijang. Unak porseam. Ate. Napadua hon hamu akamang ikonido na nagsiyede honota. Imanmu itu adalah sesuatu nilai yang tidak berharga bagimu. Alani las jorohat tatay dehojo edde tau nate. Namartu kot serea tunada. Namartukot seream Di dalam tunada siang surgoi doro surgoi di tunudo di mahapose aoku napaotot pardalaku napatogu kaki sakro di surgoi. Kamu akadamang dohot dainang kita punya senjata yang ampuh, yaitu firman Tuhan. Kita punya topi yang kuat, yaitu firman Tuhan. Bohado hagogon ni hatani debata di ngulut tamang. Heado adong songonot carita. Merdalam mahaluar mabuaya sian sadarawa. Ibereng madisi kura-kura. Iboto hamudo kura-kura tahe. Anggoy halak batak yalang do sudi. Daong naso yalang ate. Jadi holam kaluar kura-kuraon, kaluar nang buayaon. Lasiat dorohana. Anggo si pangano maunina. Porsia do buayaon. Anggo kura-kurai dang nabuhi hatok merdalan. Dungi dak sedia lilang Peter Roma buaya dohot las ni rohana ingak ngak ma kura-kurai. Jala ipaksai mana ma ipon nai lau mangalang mangarobuk ternyata tidak mampu. Gugu do HP karas do HP tekulut ni kura-kurai ate. Nanaing si dohonok kudisi dang buaya nai ate. Mungkin buaya darat doi ate. Molo dihalak kita Batak buaya darat ipaturus doi tu edde orang ketiga ate. Alay nanaing dohonon nakamang hapor seaot tanak kining mabahen gabesere tukota imahagugun ni hatani di bata. Kalau firman Tuhan ini, firman Tuhan itu yang berkuasa songon nanidot ni pesalmen 110 siai di tonga-tonga ni ngoluta hape tahona masa di tonga-tonga ni portibio dang namu babehita. Ketika imanmu ditantang oleh situasi dan kondisi apapun, ketika firman Tuhan itu menjadi bagian kehidupan kita dan kekuatan kita, laos bohape hagogon ni portibion, dangadong boy manaluhok kita. Amen. Alanido adon nanay sidohonon, tiok may. Hapor seao mido gabesere di tonga-tonga ning olum, ido bahenom mutukotmu,
hendak perbinotoanmu. Dunia dan segala isinya akan berlalu, tetapi kehidupan orang percaya tidak akan pernah berlalu. Jalaido natahalason hamu akamang di tonga-tonga ning uluta. Pos ni rohata mangihuto Jesus. Pos ni rohata di tonga-tonga ni hapor siauta madok ikos satia doau. Alanyaha. Ala tahapor siaido dangadong be disurgui hina hacit. Idoi bandaidok dengan satu respon sukacita surgui sabulot tadui. Dangadong be sotungadong namabayan gua ripahupun na si ayon. Ikoniatu si mate. Ahadoi si ayon. Duka. Ate nahacit. Jadi molo tahatai surgo dangadong bedisi nahacit. Las niroha na badisi. Dangadong bedisi pangiburuon. Holong na badisi sude. Alani hamu akadamang dohodai nang yado suami istri soina makompak na itong-atongan ni Portibion. Alay dungi surgo marsirang. Saya porseyay natay di bukwed de nomor 347 saya masih paidado akan na porseyay dung sahab belakana HP dang isi amatay buasa. Ala dong kebiasaan yang matai topak ninguluna ringgas merjuji kan baru ringgas na minum-minumon nalau tu akan naso siulaw niya kanaporseaon ate jalan apa tuluhon badak taror mamatau marisap ate. Jadi perjolo doa matau moding. Baru moding mamusay natay. Saya dilului natay ma ini ya doa matako nina. Saya dilului. Pajupang imana doa tetanggana isi ay bereko doa mataku ina. Ba iso-iso na matam nina. Ay lao do tu bariban. Ay holan isi doa dong api, isi doa dong diskotik, isi doa dong perjujian nina. Madok narokoi ate. Jadi molodung do saat kita tu banua gijangi hamu akamang do tinang sotung mangitibiti behita tu narokoi. Nah pasti kita harus meninggalkan kebiasaan-kebiasaan dunia ini. Ketika kita percaya, maka Tuhan tidak hanya mengingatkan kita apa yang menjadi milikmu, mana yang menjadi tempat yang baik. Tetapi ketika kita percaya, yang pertama Tuhan mengingatkan kita supaya kita mampu mengetahui mana yang baik dan mana yang tidak baik. Mana yang pantas kita lakukan, mana yang tidak pantas kita lakukan. Jadi ngajelas legalitas tadi bagasan tikion. Sebagai orang percaya, kita adalah kekasih Tuhan. Karena itu jangan pernah meninggalkan Tuhan. Sebab Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Jangan pernah meninggalkan Tuhan. Karena Tuhan itulah penolong bagimu. Tuhan itulah yang hadir dan peduli dalam kehidupanmu. Ido iban nadidok hamu akamang do tamu akainang di tonga-tonga di parnguluta kesetiaan kita terhadap Tuhan melalui iman kita itulah yang memberikan kepada kita suatu kepastian tentang mahkota kehidupan. Amin. Alanido iban naidok edetai sai hutagam do tuhaku sai masihol rohaki di haroro ni tuhaku songon na dangadong akan naporseai selamat namadok dang pola bolusokku hamatean. Tetapi orang yang percaya harus mampu siap sedia untuk kapanpun dan dimanapun dan bagaimanapun kondisinya Tuhan akan datang untuk menjemput kita.
naroma au mangalap hamu akan aporsea. Sadi hari pe Tuhani mangalap pita, rade mahita, ido nakining edet tayate. Sai huta gamdo Tuhanku, sai masih hol rohaki. Tuhanku sona nido nai, sai mardo ngano lopolo managam ho marana taro Tuhan, amin sai tibu molo martangi yang peho unang bedok di tangyangmu Tuhan, radi duau sari hari petaho alapomu alai jumolo makadongakan. Unang betok songoniate. Molodung do tadok ale Tuhan, radi duau sari hari petaho alapomu au kosongoni nama nakining edeta. Maranatha roh oh Tuhan, amin sai tibu maro, sai mardongan olopolo, sai mardongan olopolo, dunia managamo, Maranatha roh Tuhan, amin sai pesta hana naik ni Tuhan Yesus tatiok ma hapor seaoku mabahenau marulupolo tadok majo hapor seaoku mabahenau amen martang yang mai mau liate madihole Tuhan pinuji pinasanga maho di bagasan Kristus Yesus nahumoko pami di bagasan tikyon mau liate male Tuhan aladang marisuang hapor siahon nami, dang marisua kami makapor siaiho, jaladang marisuang ale Tuhan, kami mangulu di bagasan ho, jalahu jakuk kami ho di bagasan ngulu nami. Ido ale Tuhan nahu alasok kami di bagasan tikyon, dang na di tadi koko kami hape, na para di ingana doho di kami diakan apor sea. Alanido ale Tuhan di bagasan tikyon marolopolo madaging dohotod dinami ay anak haholongam mudo hape hami nani haholongam mudo hape hami alani ale Tuhan naing miak kami totong makaholongiho ay nunga di paradeho inganan hasonanga di hami asa totong rapo dohotami ale Tuhan nang pe di tonga-tonga ni portibio kami nuaeng mangido dohami ale Tuhan songon akan aposom naung ni parbohaliomu asa borhat mangajari asa borhat mabuan haluaoni songoni male Tuhan paborhat tami asa gabe sibuan olopolo plas ni roha hami di tonga-tonga ni portibion ala siseammu dohami ale Tuhan diak kaulaon nami boy hami marlas ni roha jala boy hubay kami saluhut marlas ni roha ale Tuhan unang gabe sibuan arsak kami tuak kadongan nami unang gabe sibuan jea hami ale Tuhan tutonga-tonga ni portibion alai suru mahami asa sibuan dame sibuan sodang hati uroni sibuan olop-olop alani mau liate male Tuhan borhat mahami sian bagas joromon tuak kabagas nami biale Tuhan, tuak kaulaon nami, nang ragam dope na naing sihobasan nami, gabe parhapor seaon, natugu jalanahot hami, siboan pasu-pasu, tuna humaliang ngulu nami ale Tuhan,
jala totok kami tarpasu-pasu songon nani hatahomi rasi rasa roajal ni hasianganon naramo tamu dohami mau lihat mali Tuhan nunga marolo-polo pami di bagasan tikion alani loas mali Tuhan kami tong marolo-polo marhite-hite parsauran nami totong di tonga-tonga ni bagas coromon mau lihat mali Tuhan tangya konon nami masaluhut ruas ni huriam namar saur kami nuaing di tikion ali Tuhan nama sihol romad dapot toko akadongan nami narosian hutanadao akayanakon nami natongon ali Tuhan mangalului karejona marsikola dohot di bagasan parkarejoan na di tikion totong matuho pasahaton nami asa ho ali Tuhan na mangaramoti ngulu na sida mauliante madi ho ali Tuhan pasu-pasu masaluruas ni huriam tarlumobi masudea kaparhaladom nama kobasi di huriam HKBP Bandungon satu tangan muma daging dohotot dinami amin maret dehita hut mata pasahat pilihat Ikon lobo ano kabarita tuinganan na holomi imaholong ng hasitongan dami na manotongi dami na manotongi Sardo hati yurong bunga sapu na holomi Ruasa ni Kristus hototong sa leleng-leleng nahi Con lobo ano kabarita de batatago rajai dilehonana sasadana manobus pardosai manobus pardosai Sardo hati yurong bunga sapu na holomi Ruasa ni Kristus hototong sa leleng-leleng nahi
kondohi kamakatinakon Yesus Kristus patomu asa tutorok nanaolong manjakon nasitongi manjakon nasitongi bicar dohati uro lungasapu naholongi kuasani Kristus ototong saleleng-leleng Ikondo boano kabarita tuinganan naholomi imahulong ng kasitongan dami na manotongi dami na manotongi ay nabitsat dohati yulong lungasapu naholongi kuasani Kristus ototong saleleng-leleng nahi. Tatangnya koma peliatang. Ale de batama nami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut sileo-lehon na dingga do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nileon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa upar hasya kami pilihanon pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam mutadahami godang ni sileo-lehon mitu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Masana nileomni konmira di pamataku Hosado hotoboki Radisaluh hartaku Kupasahan ituhon Pasaung satokudo Ale Tuhan Yesus Kristus naong manaik tu Banua Gijang nahudul di siamu ni debata hasangapod dohot hamuliaon madihoro di saleleng ni leleng na marlas ni roha doha minuaing ala naong monak ko jala di babaki debataho gabi raja di atas ni saluhut halonga dusudi dalammu ay di patutaruho dirim tutoru ni saluhut alay gabi tumibbo hosian sasude jala maruli goar asa lopit saluhut ulu ni tot laho marsoba tuho jala ganup pamangan marhatopoton hodo Tuhan mauliate marohan nami tuho ala naong diukapo dalat tu Banua Gijang gabe situan ni malip po namangodihon kami tu debata say pasu-pasu mahuriam namaringana dope dihasyanganon pai mamarpungu kami tu labungmu say pasaut mabagabagam tu akka suruammu lehot tu nasida sahala dohot hagogoon sian Banua Gijang asa marmulia goharmu di Portibion say ajari ma akka partohona di huriam asa hobar tulomo ni roham akka aturan pamisango dohot panugunuguon nan yatorhon nasida di huriam say gomgomi jala parettai mahuriam di tanoon asalam rarat jala monang huriami lehon habistaran sian Banua Gijang tu akka iduk nami tu akka padita guru nang tu akka situa
Asalam maraturan huriam di tanoon. Sai pajongjong harajommu di bagas rohanami. Asa marhilas ni roha hami mangului dohot mangihutoko. Pahot marohanami tuho. Asa huatidako kami. Mangulu manang mate pehami. Hodo Tuhan nami. Sai paian mahatam dohot damem di huriam. Asa huingot tami. Dada hasianganon inganan nami. Alai di Banua Gijang di labung mudo. Sai ramoti mana manggom-gomi hami dohot raja dohot suruan na pinabaki nai. Lehot tunasida hapis taras ya Banua Gijang dohot uduk ni roha. Asa dohot nasida mangului paretam. Pasu-pasu masa luhut parpunguan ni halak Kristen. Sai ho madongan nasida juppa marpungu di gereja. Di persikolaan nang di bagas nabi. Sai lamlokangi sian hami dosa. Dohot sude na pasorato kami di hasianganon. Asalam malungu kami. Pai mahon harorom mangalap kami tulabung ni amai. Amin ali aman amina di Banua Gijang. Sa pinarbadia maguarmu. Sai ro maharajonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Leon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sai samarusa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami tugi hutu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ayo dora puna arajan. Kota dogon. Kodiasa rapon. Mulak mahamu di bagasat dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan di batang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midahu. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutod di munabi. Amen. Las nirohata di arihana naikot tadok mamuse hapor siauku mabahenau marulupulup tajalang madongata. Iya, horas madihit. Ikono bono